miskin. Kondisi himpitan ekonomi juga kuat jadi salah satu pemicu yang mendorong oknum PRT berbuat kriminal. Makanya masalah ekonomi ya, yang membuat dia akhirnya berani mengambil. Tapi kan dia butuh waktu juga ya, istilahnya menggambar ya, menggambar dulu situasi orang rumahnya seperti apa, posisi penyimpanan seperti apa. Jadi saya kira faktor lain yang penting itu adalah faktor dari si majikan atau si pemilik rumah. Jadi ART itu tentunya tidak akan bisa melakukan pencurian kalau si yang punya rumah pertama itu lebih hati-hati menyimpang. Meski tak dibenarkan, upah PRT yang minimalis seolah menguatkan hal ini. Perjanjian kerja jadi salah satu solusi untuk tingkat upah PRT. Kita udah tahu ya bahwa kondisi PRT saat ini ya, itu adalah 30-40% dari UMP. Tentu saja ada faktor kemiskinan di situ. Supaya menghindari adanya kemiskinan yang terjadi terhadap PRT, itu kayak loh dituangkan dalam perjanjian kerja. Komunikasi dan pembatasan kerja dari pemberi kerja bisa menjadi salah satu langkah antisipatif. Inti dari semua hubungan manusia kan komunikasi sebetulnya. Ya jangan membiarkan si ART ini berinisiatif terlalu banyak misalnya ya. Terus juga memberikan pembatasan. Tentunya yang harus dijelaskan apa yang boleh kamu kerjakan, apa yang tidak boleh kamu kerjakan. Selain wawancara untuk mengetahui latar belakang dan kepribadian calon PRT, uji coba pekerjaan PRT menjadi kau salah satu cara meminimalisir terjadinya mandu rumah tangga. yang disebabkan PRT. Selain itu dalam menyimpan barang, pastikan kerahasiaannya. Mas